Nú ætlum við aðeins að kíkja á hérna og sjá hvað tíminn endist til þess að fara yfir dæmi frá því fyrra sem var að gera svipa á það sem við ætlum að gera í verkefni 9 nema þar að þú geta leitað eftir bílnúmerum með sérst, Ajax. Þannig að við erum með eitthvað apis.is car sem tekur inn number og þá getum við sett inn sérst, eitthvað bílnúmer AS101. Það er rauður Volvo. Þannig að þá viljum við raun fá þessar upplýsingar og byrta þar á vefnum. Og þá var aftur eitthvað svona loading gif og byrta þessar upplýsingar þarna og villum meðhöllun. Þetta er mjög svipað því sem við erum að gera núna. Og ESLint og browser sync og já, sjáum hvað við komumst langt með þetta. Þannig að þá ætlum ég að byrja því að open in terminal. Opna nýjan Visual Studio Code í gegnum þetta. Hérna er í raun bara einhver grunnur. Hérna er aftur einhver grunnur og það er eitthvað ESLint set upp hérna sem er einhver eldri útgáð, það er komið ný útgáð sem við gerum þetta og einhverju stílar. En byrjum alltaf á þessari grunnvirkni sem er að sækja þessar upplýsingar þegar við ítum á einhver taka. Þannig að þá núna ef við gerum hérna opnum þetta hérna og þú veist, þá sótt hún eitthvað spurningamerki af því að í HTML-inu hérna er einn action þetta hérna, fer með okkur bara beint á rótina hérna sem er þá bara file hérna og sendir þetta form, þannig að það er ekki það sem við viljum að gerist. Sjá, nú ætlum ég bara að vera svona allt tab fyrir þetta. Þó að væri betra að vera með þetta í sitt hvorum einhvern veginn svona lokum, en þetta er alltaf eitthvað kingbeiglað hérna, þannig að við ætlum bara að vera með þetta í einum stórum glugga. Og fyrst sem við viljum gera er raun hérna að henda út, þannig að þegar við gerum leita þá förum við ekki eitthvað svona. Og ég lokaði við þessum gengur frábælega. En þá förum við í skrifts hérna og hérna erum við með grunnslóðina og ég ætla að senda hérna inn einhvern query selector cars sem að er þá að sækja þetta hérna section. Þannig að þá er það að finna þetta hérna og inn í því ætlum við að finna þessi form og svona. Þannig að við köllum í init og þannig það er eitthvað cars og ég ætla að geyma vísun í það hérna. Þannig að ég ætla að kalla þetta bara eitthvað underscore cars. Ég ætla að hérna let cars bara svona, og ég ætla að segja síðan cars, jafnt og cars. Þannig er ég raun að geyma vísun, þannig að ég hef með einhver önnur föll, þá get ég vísa í þetta hérna sem er scoped inn í þessu hérna módjúl, en þá get ég alltaf nálgast í þetta inn í þessu. Þetta er svo sem member breyta í hlutum. Síðan ætla ég að finna formið, það er þá query selector form, og ég ætla að segja form at event listener submit on submit og ég ætla að búa til fallið hérna on submit. Það tekur en e sem er þá eventin sjálfur og ég ætla að segja e prevent default og ég ætla að segja console log e. Ok, fyrir svo hér sem að stf þá fáum við hérna ekki lengur sem að fara eitthvað. Þetta fáum við núna einhvern event hérna, nýja leita, kemur einhvern event og við getum fundið hérna target sem er formið og inputið hérna. Þannig við getum sagt e.target.value og gett aftur hérna í meninni, svona, undefined. E.target. Já,
þetta er formið af því að við viljum raun finna inputið sem þið hafa verið að gera að þannig að gera e.target.querySelectorInput og þá getum við sagt hérna input.value og þá erum við búin að sækja value úr þessu inputi eða ekki svona ok ASTF nú getum við búið til annan fall sem að heitir fetch data og sem að segja bara hérna number sem er þá að vísa til bílnúmers og þetta ætlar að reyna að sækja gögnin og birta upplýsingarnar í dóminn okkar þannig að við gerum gett hérna fetch data input.value hérna vantar í raun eitthvað to do handla tómastreng en hérna ætlum við að segja þá fetch url eða url heitir API url og number þannig að þetta hérna mun gera get request yfir á apis.is car number jafnt og svo munum við bæta þar við numberinu sem við stóðum inn og þetta mun skila eitthvað promise þannig að þá segjum við then og result eða því response frekar þá ætlum við að gera eitthvað og svo catch error to do villu með villun cons error þannig að hérna lokkum við út villuna og þá viljum við segja hérna ok bara sjáum hvað er að gera þetta eða byrju, gerum hérna debugger þegar að túlkurinn okkar keyrir forritið og kemur þessu hérna línu þá mun hann stoppa og opna debuggerin fyrir okkur nú getum við reloada hérna ASDF, leita og við erum að pása hérna í debuggernum þá er það hér response er hérna headers, ok, oak, false internal server error HTTPS, APIs car number, ASDF ok, það er ekki gott þannig að þá gerist eitthvað við serverin, þannig að við sjá hvað gerist hérna ASDF þá kemur eitthvað villa það er eitthvað error hérna og ef við skoðum hvað gerist í networkinu þá eru þessi villa hérna að það sé engin bit sem fannst er skila sig 500 villu ólíkt í tilfelli að myndi koma bara 4-4 not found eitthvað sem var eitthvað svona betra svolítið svona róttækt ok, þannig við þurfum að athuga greinilega að response okkar sé ok if response ok return response.json að þegar við vitum að þetta verið json annars throw new error vill að koma upp svona og sjáum við hérna, ef við myndum að gera þetta svona ég slengur nú ekki að kikka inn hérna en þá er í raun þetta hérna else er óþarfi út af því að við erum alltaf að fara að returna úr þessu hérna if-i en þetta hérna if mun alltaf ef það keirir hætta keislunni í þessari hérna blokka kóða en við getum leift okkur það að skrifa þetta bara svona þannig að þá er bara if hérna sem returnar annars þróum við villu við getum líka að snúa þessu við að því að þró mun líka alltaf stoppa keislunni á kóðanum okkar ok þá erum við komin með þetta hérna og við getum reloada hérna ASDF console vill að koma upp þá viljum við hafa einhverja leið núna til þess að geta birt bara eitthvað display error eitthvað error og þá viljum við finna sem sagt containerin er þá cars query selector það heitir hérna results results
container, við getum sett hérna while container first child container remove child container first child. Þannig að þá viljum við fjarlægja allt sem er í þessu, við segjum eitthvað svona stf hérna. Og svo viljum við segja container append child document create text note error svona, og þá getum við gert show display error display error litla. Ok, ef við skrifum þetta rétt þá var hérna ASDF leitum og því skipt út fyrir villa. Ok, þannig að núna ef við gerum hérna eitthvað A100 og leitum, þá gerist ekki neitt af því að það kemur líklegast eitthvað, kemur eitthvað, þannig að þá þurfum við að fara í annað then hérna, sem er þá með data, og þá getum við keðja þessu saman, þannig að þetta hérna mun keyra, og þetta er alltaf í lagi, og við erum í törnum þessu hérna, því að response JSON skila promise, þá mun það fara hingað, og þegar það promise er resolvað, þarf að segja þegar vafrinn er búin að vinna úr JSON-inu og við munum fá gögnin hingað, þá getum við gert console.log data og gerum þetta, þá fáum við hérna results, results, það er einhver kombikamp, hvítur, þannig að hérna eru upplýsingar þennan bíl. Þannig að þá get ég, ef ég komum hingað, þá getum við sagt display car data .results af því þessi gögn er alltaf með þessu fylki sem er hérna fyrst með þessu results og jafnvel sent bara áfram fyrsta stakið úr fylkinu, en við viljum samt grípa það ef að hugsanlega væri tómt, þannig að við getum gert þetta hérna. Þá getum við útfært hérna function display car cars, að þetta er fylki, if cars length jafnt og 0, þá viljum við gera display error, fann ekki bíl, af því að það er bara tómt, og returnum, annars þá viljum við segja const, og hérna getum við tekið sem sagt fylki út úr cars, þannig að þetta hérna mun núna vera objektið sem er inn í fyrsta stakinu sem er þá í raun þetta hérna objekt. Svo viljum við taka út úr því það sem við viljum birta sem er color og factory number. Þá getum við sagt hérna destructa fyrsta stakið í arrayinu factory number og color út úr því. Þannig að núna erum við búin að taka tvær breytur. Þetta er það sama og hafa sagt const factory number jafnt og cars 0 const color jafnt og cars 0. Þannig getum við gert þetta í einni línu og þetta verður oft í raun mikil endurtekning þegar við gerum þetta svona og hitta bara svona svolítið næs. Ok, og þá viljum við einhvern veginn búa núna til svona struktúr, þannig þá segjum við const document create element description list const factory element document create element dt factory element append child document create text. Það er ekki gaman þessu API, það er geðvegt. Verksmiðju númer dl append child factory element svo aftur factory value element
factory number. Það er ekki dt, það er dt. Síðan erum við búin að bæta þessu við, þá viljum við segja þetta dot container append child dl. Svona. Þannig að ef allt þetta gekk, þá fáum við villu. Query select or is not a function. Cars query selector. Sjá 28 sjá það er 33 hérna. Hvað er að gera villast? 33 það er þessi cars já hérna gerði ég villu og akkur er ESLint ekki að keyra af því að þá hefði það sagt mér hey, þú ert með aðra breytu hérna sem heitir cars og þú ert svona shadow af breytuna sem að er að vara valda er þessu buggy cars list svona villa append child með stóru h er ekki function 39 svona yes þannig að núna erum við komin með hérna verksmiðunúmer og núna væri erum búin að loka ákveðnum hring það sem við getum núna er að reyna að búa til eitthvað hjálpafall sem að myndi einfalda þetta fyrir okkur af því að við myndum þurfa að copy-pasta þennan kóða fyrir öll þau element sem við myndum vilja byrta úr niðurstöðunum okkar og síðan myndum við vilja aðeins reynsa til og svona snirta kóðun okkar láta ESLint virka og debugga þetta allt. Ja, finns det alltid.